Hnub no hnub vas thib 8 na, lub 12 hli, xyoo 2022. Hnub no peb tuaj tsa yawg tij laug lub tsev na. Tam sim peb tab tom kho cov ncej fais kom xaj zoo zoo ces yuav hliv xi mas ntawm xi mas hliv rau no na. Tso rau xwb mas tseem kom lawv tsis tau thiab, tseem tu sab pem lawm. Thim mas thim ob tug ob tug, ua kom khoob kiag kom xaj no. 10 xis los npuj ntxiv tuaj. Ob tug. Twb koj tus mab me rau. Lawm, ib qho ntxiv thiab. Ub, txhob zoo thiab, tsam li tsis zoo dhau thiab mas. Ntuj ntxiv, ntuj ntxiv, ntuj ntxiv. Koj kho hab tom no ces nws plam lawm. Ib nyuag es npuj ntxiv tuaj. Npuj me, npuj ob tug tag nrho. Yog ua no kuv tias ib hnub ntshe cov ncej no puas tiav? Tsis ua ib hnub tiav cov ncej no ho. Lawv tus twg ces hliv xi mas rau tus ntawd. Tsis tau dab thiab. Ho tuaj pom. Lawv ua twb tsis txiv hluas ne. Yog no thiaj yog nais xaj, cov no ces yog cov xaj nais. Leej twg xom cai cov ua peb cov, peb team no ua tsev no ces tim toj tau na. Peb team no phob xab mem. Tsis ntoo li yus lub, yus lub tsis ntoo li, ntoo ces lub ntuj tsis pom tias yog yus lub. Tab tom nqis cov di npom na, cov no di npom coj los koj thev qhas, koj me ntsis saum no ces thev qhas na. Koj da dam li 50 xas li plaub lub qhov ces yuav thev qhas. Ces hnub no ces peb txoj hauj lwm ces yog kho cov ncej fais no kom nws ntseg zoo zoo ces yuav hliv xi mas rau no. Cam xi mas tas lawm ces mam li koj ncej ces mam li txhub av lawm, qhov no mas tseem txhub av siab. Txhub av siab siab no ces siab dua txog cov hlua no. Pem no ntxhab na, ces ntawm no qis zog lawm, ua kom sib txig rau txoj kev. Tab tom nqis di npom. Lub ntawd tseem qhov nkhaus, qhov tsis nkhaus mas nyob ntawm tus koj, tab sis mas hais txog lub hais tias lub di npom nws loj na, ces nws loj zog lub no, thiab lub di npom tseem tuab zog lub no thiab, muab hais lub di npom tseem tuab zog lub no. Lub no, lub no lub pem mas lawv muab nws tshiav ob sab npoo no ces thaum lawv tsuj mus yom, ces thiaj thaum lawv thau los thiaj nyias nyias no. Cov no nyias zog tuab zog, nyias zog. Lub pem ua tau zoo dua puas yog? Tab sis zoo cov no lawv rau xi mas tsawg kawg a. Saib cov di npom. Qhov rau xi mas thiab qhov rau xi mas tsawg xi mas ntau yeej ib yam tab sis mas lub nrad tseem tuab zog, muab hais. Thiab lub di npom nrad, muab hais lub di npom loj zog lub no thiab os. Nws dav zog me me tom no ntxiv, nws tsis me me no, nws dav zog me me no ntxiv thiab, muab hais tus npoo tseem tuab zog. Tab sis las qhav ib yam nkaus ho. Ces lwm zaus mus xaj cov tid los xwb. Lawv lub pem tag nrho ces kuv thiaj mus ua zog no na. Mus koj lawv lub pem no tab sis lawv yuav lub cov neb ntawd. Leej twg lub? Leej twg lub? Lub tsev ntawd na. Lub Xa Las Npias pem, puas has lub Xa Las Npias na? Puas has lub Xa Las Npias pem? Wb tsis paub, paub mas wb mus xaj cov ntawd. Nyuam qhuav mus koj Xa Las Npias pem tas nyuam qhuav mus ua hauj lwm no na. Rau no ib hlis lawm muaj li cas, laij ua hnub laij ua hli? Laij ua hli lawm. Tsis tsawg xwb. Zoo kawg mas, qhov twg los hauj lwm tas, qhov twg ua kom lawv nyiaj ces yeej ua li. Maj mam ua qhov no ua ib hnub lawv yeej tsis cem yus li. Ua, yog tias koj maum no tej zaum peb pab koj ua, tab sis mas koj ua leej hnub ua ua hli no ces maj mam ua. Yog, mam ua tav su noj su no tas mam mus. Hnub no peb ua ib hnub no xwb. Yeej tsis khoom na. Xiam nqi coj thiab ne yom. Qhov nais tsis cas. Laij, 10 xi. Tsis tshua tes tsis tshua txim txiaj. Mus lub ko txav kiag los kom yiag xwb. Laij. Peb ces xav muaj, peb mus ua thaum yuav tas muaj ib tug ua nyuaj sim neej, ua ces xav muaj ces li tsis mas tuav. Xiab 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 kiag paub sab. Xiab tsis laib li ces ntsuas xi mas ces mam qoj. Kuv xav nyob ua ntawm yooj yim dua. Muag thiab vam muag thiab, lawv ua npab tsi kuj tov lub ncej lub nrab, vim ib txhis ntau, lawv twb xub tas yog rov qab los xyuas ib lwm ntawd xaj ntsho. Tshaib plaws. Kawg maum ces lawv tsis ua kom laib raws li lawv siab xav. Loj kawg na lub tsev no. Tseem thov ib qho no rau pem ua tab laj thiab. Thov rau pem lub tsheb pem no. Mas mus kho cov ncej ib hnub na, kho cov ncej no tsis mus kho lawv tus twg ces txhub tus ntawd ua ntej. Laij os. Kho ob tug ntsia ko ces nws los, kho ob tug tib si. Laij lauj. Ces kuaj tus sab nram no rau mas. Tus ntawm ko mas nyaj laij os. Ua no ces laib kiag li ob tug ces xaj do xi mas li. Tshaj tsis txog cuaj. Nto ces 10, nto ces 10 tuaj. Tab tom do xi mas li rau hauv cov tawb ncej no na. Peb kho tau cov ncej no xaj tag nrho li na. Nyiaj hli tawm. Xav yog cov peb muaj pov ib tug lawv mas thauj tej tas nyiaj tej tas nyiaj mas tshiab li tshiab. Tsis ntev koj khawb koj cov, koj cov. Koj cov koj tsis khawb los? Xav, koj cov koj tsis khawb. Koj cov mas ntuj, koj cov nyob qhov ntxhab. Ib phav. Muaj kuv pom tuaj nqa ib cov pob nyiaj twb pob nyiaj twb pob nyiaj no mas lawv yeej tsis tau tev cov. Hlais kiag dawb dawb tom thab nab qha no. Twb tso npais xeem, nqa kiag twb pob twb pob lawm. Lwm xyoo yog kuv cog kiag 10 tsob, cog 10 laij kiag, cog 10 hectare. Muab kiag lawv qhov av tim rov liab, lawv lub camp tid, lawv cov av lawv av thab ntiv ua kiag thiaj li xauj cov tim ua mas thiaj li laiv nyiaj. Ua li no tas ces muab cov pob zeb no coj tso rau hliv dej rau, nqa mus hliv rau thiab na. Peb coob no. Cov xaj nyob no, cov xaj pheej tsis los tab li. Tus pas ces lov kiag tus tim ncauj vaj ko na. Neb muab nyaib nyaib lawm hnub npua tsev cas yog ib neb kuv tsis lav. Ntoo thiab lub qhov no. Los thiab. Ua peb ua ntev ua ntau no tsis lov li no, tuaj ua kev tej los kiag ha. Tsis yog. Nyuam qhuav pem, peb lub nyuag pas dej ntsuav pem los xwb, yuav siv ua pas los tas no tsis tau os.